الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аравелира Маккара ТӀоиф олуш йолчу метте, Къурайш бусулба дин юхатоьхна, и бусулба дин тӀеэцарх уьш юхакхеттачу хенахь, церан зе а совдаьллачу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀоиф олуш йолчу метте вахара иза. Сакъиф олуш долу тайпа дара цигахь Ӏаш, тӀаккха Макка дӀаяьллачул тӀаьхьа ницкъ агӀор а, урхалла агӀор а чӀогӀа лоруш меттиг яра иза Макка, аьлчи ТӀоиф. Иштта цу ТӀоифехьа Элчанна ненан агӀора, то есть Хьалимату СаӀдия, цунна, хӀара Элча, Ӏалайхиссалам, вакхийна волуш волу Хьалима, цунна агӀора, Элчанна ненан вежарий хилла, Хьалима цунна молочный мать ю, оьрсийн маттахь аьлчи. Цу Хьалима вежарий хилла цу агӀор. ТӀаккха цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Сакъифан даӀват деш, цу ТӀоифехь долу нахана даӀват деш, цаьргара шена гӀо а доьхуш, АллахӀ Деле уьш нисбаре са а туьйсуш дӀавахана иза. ТӀоиф иза таханле, тахана Маккана 80 километр иштта бен кхин гена йоцуш ю иза. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайд ибн Хьариса, цу сахьабица гӀаш 80 километр некъ бира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а, схьа а вогӀуш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀоиф олуш йолчу метте дӀакхечира. Цу ТӀоиф, тӀаккха цу Сакъиф тайпа, церан хьалха, церан баккхий, тӀаккха церан хьалха бевллачу нахана даӀват дира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо даӀват динчух хилла цхьа кхо ваша. Кхо ваша хилла уьш, тӀаккха Ӏабду Ялил бохуш вегий, тӀаккха МасӀуд бин Ӏамр бохуш вегий, тӀаккха Хьабиб бин Ӏамр бохуш вегий. Царна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина, уьш дине кхайкхина цо уьш, шена гӀо даре кхайкхина цо уьш. Цхьаммо элира, церах цхьаммо элира: «هو يمرط ثياب الكعبة إن كان الله أرسلك». То есть, АллахӀ Дала хьо элчан ваийтинехь, КаӀбат тӀера бедарш ша этӀор яра аьлла. Вукхо элира: «أما وجد الله أحدا يرسله غيرك». Хьо воцург кхин АллахӀ Дала кара ца вира цхьа элчан ваийтарна аьлла. То есть, дуьхьал бевлла уьш. КхоалгӀачо элира: «والله لا أكلمك أبدا», хьоьца цкъа а къамел дийр ма дац ас. «لئن كنت رسولا من الله كما تقول», хьо нагахь санна элча валахь, ахь ма-баххара, АллахӀ Дала хьо ваийтина, «لأنت أعظم خطرا من أن أرد عليك الكلام». Хьо тӀех кхераме ву ас хьуна дуьхьал цхьа хӀума аларх. «ولئن كنت تكذب على الله ما ينبغي لي أن أكلمك». Нагахь санна хьо АллахӀана тӀе харцо кхуллуш валахь, цо хьо ваийтина волчохь элча ву бохуша, тӀаккха со хьоьца къамел дан там болуш дац аьлла. Иштта жоп делира кхоалгӀачо. Бусулба дин тӀе ца ийцира цара эцу сохьта, делахь а тӀаьхьа цара массара а бусулба дин тӀеэцна цу кхаа вашо. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга элира, шен тӀаккха аша бусулба дин тӀе ца эцчи, «فاكتموا عني», къайламукъане даккхахьара ша шуьга веана хилар а, шу дине кхайкхар аьлла, и къайламукъане даккхахьара аьлла. Элчанна ца дийзира Маккахь болчу нахана иза дӀа а хаийтина, цул тӀаьхьа уьш кхаьрдар буйла хууш. Делахь цара и ца дира. Цара и ца дира, цара мелхо шайн Ӏовдал нах уьш Элчанна дуьхьал бехира. ТӀаккха Элчанна еппарш еш дехьа-сехьа хӀиттина, маьхьарш хьоькхуш, тӀаккха еппарш еш нах гондахь гулбеллера цунний, Зайд бин Хьарисайнай. ТӀаккха тӀулгаш лестора цара, Элчан ши ког цӀих хьалабуьзнера аьлла дуьйцу сират жайнашкахь. ТӀаккха иштта Зайд бин Хьарис Элча ларван гӀерташ, цунна а коьртах кхетта хиллера, цӀий даьлла хиллера, цунна коьртах чов йина хиллера. Ойла ехьа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юккъахь АллахӀ Дала уггар вазвина ваийтина волуш волу, АллахӀана уггар дукха везаш волу Элча, наха тӀулгаш детташ, Алла оцу меттера дӀагӀо бохуш лоллаш ву иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зайд бин Хьариса, Ӏутба, Шайба цаьршинна беш йолчу чувелира и шиъ, тӀаккха и нах тӀаьхьара бевлира цаьршинна. Эцу беша чу а ваьлла, охьахиира и шиъ. ТӀаккха Ӏутба Шайба, цаьршинна элча гича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къа хийтира цаьршинна. Къа хийтира цаьршинна, и хьал гина, ткъа мелла а, и къурайший шайн тайпанах шаьш хилар, и тайпаналла, и хӀума меттахделира церан. Цаьршимма шайшинна гӀуллакх деш волу хьадалча вахийтира Ӏаддас бохуш волу. Иштта цхьа кемсаш а эцна, и элчанна дӀало аьлла. ТӀаккха и Ӏаддас элча волчу хьа а веана, и кемсаш яхьаш цхьана шун чохь элчанна хьайиира цо иза яа аьлла. И элчанна хьалхахь вахьйи йиллича, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Бисмиллах» аьлла, йиира иза. Иза Аллахьан цӀарца аьлла. Ӏаддас цецваьлла хьаьжира. Цо элира: «والله إن هذا الكلام ما يقوله أهل هذه البلاد». Валлахи, ахь хӀинца аьлла долуш долу и къамел хӀокху Ӏаш болчу наха олуш ма дац иза. Вай цара бисмиллах олуш, цара лелош хӀума ма дац иза аьлла. Элчано элира цуьнга: «من أهل أي بلاد أنت يا عداس، وما دينك؟» Муьлхачу махкара ву хьо, хӀай Ӏаддас, тӀаккха муьлха дин ду хьан аьлла. Субханаллах, ойла е, цецвала хӀума ду иза элчан чӀагӀалла, тӀаккха иза дог доьхна, тӀаккха бакъонах юхаволуш ца хилар, гӀеллуш ца хилар. Оццул и хало лайна хьавеачу хенахь, Ӏаддасе хоьтту цо: «Хьо мича махкара ву, хьан дин хӀун ду?» Иза эрмало хилла иза, христианин хилла иза, цо баха ша Найнава олуш йолчу меттера ву ша. Элчано элира: «من قرية الرجل الصالح يونس بن متى». ХӀа, эцу шахьрера ву хьо, цхьа дика стаг, Юнус бин Матта Ӏийна волчу меттера ву-кх хьо тӀаккха аьлла. Ӏаддасо элира: «Хьуна муха вевза Юнус бин Матта, Юнус элча, и муха вевза хьуна?» аьлла. Элчано элира: «ذاك أخي، كان نبيا وأنا نبي». Иза сан ваша ву иза, элча вара иза, со а элча ву аьлла. ТӀаккха Ӏаддас элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхийтира иза, тӀекхетта коьртах бат йоккхуш, куьйгаш тӀе баташ йоху, тӀаккха когаш тӀе бат йоккхуш волавелира иза баха. Ӏаддаса иза сахьабашна юккъахь лаьрра, тӀаккха цо тоьшалла дина аьлла, дуьйцу жайнашкахь. Цул тӀаьхьа и хьал гина, эцу шина кӀанта, РабиӀа шина кӀанта элира: «Гой хьуна, хьан хьадалча талхий цо», аьлла. Ӏаддас хьа ма веанехь, цаьршимма элира цуьнга: «Дакъаза ма вало, хӀай Ӏаддас, хӀун леладо ахь цунна коьрта тӀе бетта йоккхуш, когах бетта батташ йоккхуш, куьйга тӀе батта йоккхуш, хӀун леладо ахь?» аьлла. Цо элира: «ХӀай сан эла, ما في الأرض خير من هذا, хӀо лаьтта букъа тӀехь цхьа а ма вац цул гӀолехь. لقد أخبرني بأمر ما يعلمه إلا نبي». Цо соьга дийцира элчанна хууш доцуш долу хӀума. Цаьршимма элира: «ХӀай дакъаза ма вало хьо, я Ӏаддас, хьайн динах хьо дӀа ма хьовзавайта цуьнга», аьлла. «فإن دينك خير من دينه», хьан дин гӀоле ма ду цун динчул, цун динал аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Таифера юхавеара иза, сингаттамехь волуш, тӀаккха гӀайгӀанехь волуш. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавеача Макка чу ваха йиш яцара цунна, цхьаммо и ларвийр ву аьлла тӀелаьцна ца хилча. И чӀогӀа хала де дара иза элчанна дуьхьал кхеттарг. ЧӀогӀа хала де дара иза. ЧӀогӀа хала бала бара цо хьегнарг. Ӏайшата хаьттинчу хенахь, и Ухьуд дийнал чӀогӀа хала де деанера хьуна, хӀай Делан элча, аьлча. Пайхамара аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Баккъалла а хьан къомера суна тӀеӀоьттаделларг чӀогӀа хӀума дара иза, иза Явмул Ӏакъаба олуш долу де дара иза. Ас со Ӏабду Ялил бохуш волчуьнга дине кхайкхира ас, дин тӀе ца ийцира цо. Цул тӀаьхьа ша гӀайгӀане волуш, сингаттаме волуш хьавеара ша. Къарни СаӀалиб олуш йолчу меттехь бен, ша метта ца вогӀуш, ша корта хьалаайбира эцу меттехь. Эцу ТӀоифехь болчу наха эккхавина элча хьавеанчу хенахь, корта ша хьалаайбира, Цхьа марха яра шена тӀехӀоьттина, шена ӀиндагӀ латтош. Марха тӀехӀоьттира шена, ша хьалахьаьжира оцу мархан. Цу юккъахь Джибрил дара, цо элира: «إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك». Хьан Далла хезна хьуна хьан къомо хьуна делла долу жоп а, хьуна цара ахь кхайкхина долчу хӀуманна дуьхьало яр а. АллахӀ Дала малик даийтина, малакал джибал. Малик ду АллахӀ Дала хьуна тӀедаийтина, лаьмнашна тӀехӀоьттина долу малик ду иза. Цунах хаьа вайна, маликашна юкъахь хӀора шен-шен, тӀаккха цхьацца задание ду-кх вай олуш ду маликаш, цхьадерш лаьмнаш тӀехӀиттина ду, важа кхечунна тӀехӀоттийна ду. И лаьмнаш карахь долу малик ду хьоьга АллахӀ Дала даийтина, ахь цуьнга омар де хьайна лууш долу хӀуманца. ТӀаккха эцу лаьмнийн тӀехӀоьттина долчу малико кхайкхар дира шега бах элчано, шега салам делира цо, цо элира: «Я Мухьаммад! ХӀай Мухьаммад!» – аьлла. «ذلك فيما شئت». Хьуна луучу хӀумангахь ду-кх. «إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين». Хьуна лаахь ша, и боккха ши лам царна тӀетуху хьуна, и боккха ши лам хьалаайбина ша царна тӀетуху хьуна аьлча. Пайхамар элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا». Мелхо а, ас сатуьйсу-кх АллахӀ Дала эцу нехан баккъах арабахар, вай церан тӀаьхьенах хиларе сатуьйсу ша, АллахӀ Далла Ӏибадат деш берш, АллахӀах цхьа а декъашхо ца веш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала къинхетам беш ваийтина ву иза: «فبما رحمة من الله لنت لهم», аьлла, «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьан къинхетам, АллахӀ хьох къинхетам бар бахьана долуш хьуна герга тевжина уьш. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, хьо ваийтина ма вац, иштта АллахӀ хьох къинхетам бар бахьана долуш цаьрга тевжа, царах къахеташ ву, иштта АллахӀ Дала хьо ваийтина ма вац, Ӏаламашах къинхетам беш бай. Иштта къинхетаме хилла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш хӀаллакбе аьллехьара, хӀаллакбийр бара уьш. Делахь элчано сатийсина-кх церах, церан тӀаьхьенах АллахӀан Ӏибадат деш болу нах хиларе. Амма хила а хилла-кх, церан тӀаьхьенах хилла-кх къонахий. Уьш элчано хӀаллакбинехьара, хир ма бацара и къонахий. Абу ТӀалибах, цуьнан тӀаьхьенах вара Ӏали, ДжаӀфар. Абу ЖахӀли тӀаьхьенах ву Ӏикрима, бусулба динехь волуш воккха тӀемало. Валид ибн ал-МугӀира, цуьнан тӀаьхьенах ву Халид ибн ал-Валид. Ӏас бин Ваил, цуьнан тӀаьхьенах ву Ӏамр ибн ал-Ӏас. МутӀим бин Ӏади, цуьнан тӀаьхьенах ву Джубайр бин МутӀим. Дай керста хиллехь, хӀорш цхьаберш ялсаманица кхаъ баьккхина, ийман диллина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьеста а бина болуш болу сахьабаш бу. Цуьнца ийман диллина, цунна улле дӀа а хӀиттина, АллахӀан некъа тӀехь гӀазот деш. Церан тӀаьхьенах АллахӀан Ӏибадат деш нах хиларе сатуьйсу ша аьлча, уьш хилира-кх церан тӀаьхьенах иштта къонахий. АллахӀан Ӏибадат деш, цуьнан цхьа а декъашхо ца веш, АллахӀ дин даржа а деш. Цул тӀаьхьа элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка хьавеара иза ТӀаифехь болчу наха, и къобал ца винчу хенахь, цунна даӀват юхатоьхначу хенахь. Элча Макка чу ваха лиъначу хенахь, цо Зайд ибн Хьариса вахийтира: «ХӀай Зайд бин Хьариса, тӀаккха хьо гӀо, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка чу а ца воьдуш, цу Маккахь Хьираэхь лаьттина иза цига, эцца пещера чохь Ӏийна иза, чу а ца воьдуш цкъа хьалха. Цул тӀаьхьа Зайд ибн Хьариса вахийтина Элчано, Ӏалайхиссалам, я цхьа кхин стаг вахийтина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ХузаӀа олуш долчу тайпанах, ХузаӀа олуш долчу тайпанах цхьа стаг вахийтина Элчано, Ӏабдуллах бин Урайкъит, и волче, ша ларве ала цуьнга аьлла. Ша ларве шена тӀелаца ала цуьнга аьлла. То есть под свою защиту ша хьаэца ала аьлла. Цо элира, цу Ахнас бин Шарикъ олуш волчо а элира, ша къурайшцарна барт бина ву. ша цаьрца союзехь ву, цундела шен аьтто бац аьлла, цо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу дехар юхатуьйхира цо. Юха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏабдуллах бин Урайкъит вахийтира Сухайл бин Ӏамр волче. Цу Сухайл бин Ӏамро а тӀе ца йийцира иза, цо а юхатуьйхира иза. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МутӀим бин Ӏади волчу вахийтира иза. МутӀим бин Ӏадис а къобалдира иза, ша шена тӀелоцу иза аьлла. И МутӀим бин Ӏади, иза муха стаг хилла хьуна аьлча, керста хилла иза, кафир хилла иза, делахь адамалла хилла цуьнгахь. Адамалла а хилла цуьнгахь, тӀаккха гӀиллакх а хилла цуьнгахь. И хӀума лардеш хилла цо. Вайн дагадагӀахь, вай хьаха а вира МутӀим, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна го бина керстанаха, Элча а, Бану ХӀашим, Бану Ӏабдул-МутӀалиб, тӀаккха уьш а го бина цара латточу хенахь, цаьрца йолу юкъаметтиг дӀахадийначу хенахь, и нийса дац, и дӀадаккха деза аьлла хьалагӀеттинчарах цхьаъ МутӀим бин Ӏади вара. Иштта элчано шега дехар дича ша ларвар дехча, тӀеийцира цо. Ша ларвийр ву иза аьлла, шен куьйга кӀел лецира цо иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчохь буьйса а яьккхина, Макка юххьа чу а веана, цул тӀаьхьа МутӀим бин Ӏади аравелира шена тӀедоьхна герз долуш, иза а, цунна ворхӀ я ялх кӀант аравелира уьш. КаӀбат дӀа а бахана, элчане элира цо КаӀбате тӀаваф де аьлла. ТӀаккха и тӀаваф дечу хенахь, эс КаӀбата цхьацца маьӀе шен кӀентий дӀахӀиттийра цо. Эс керста ву, иза те ларвар тӀелаьцна, цара иштта хилла-кх царна юккъахь лелаш. ТӀаккха нахана хиъна МутӀим бин Ӏадис иза ларвеш ву, иза тӀелаьцна шена ларва. ТӀаккха Абу Суфьян цуьнга аьлла: «أمجير أم تابع؟» И ларвеш ву хьо, я цунна тӀаьхьаваьзна хьо, аьлча цунна дин тӀе эцна хьо. МутӀимо аьлла, ша иза ларвеш ву, дин тӀе ца эцна ша аьлла. Абу Суфьян аьлла: «إذن لا نخفر ذمتك». ТӀаккха оха хьан чӀагӀо ахь цунна йина йолуш йолу, оха йохор яц, тешнабехк бийр бац аьлла. «فقد أجرنا من أجرت», ахь ларва тӀелаьцнарг оха ларвийр ву аьлла. Иштта оха а тӀелоцу иза, иштта ду бохург ду-кх. Цул тӀаьхьа элча тӀаваф дина ваьлча, иза дӀавахара, цуьнца цхьаьна дӀабахара цунна МутӀими кӀентий тӀаьхьахӀиттина. И МутӀим бин Ӏади, цо дина долу дика хӀума, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза диц ца дира цо иза. И керста а волушехь, цо дина долуш долу хӀума элчано диц ца дира иза. Шен дина долу дика саго диц дан ца деза. Ша дина долуш долу дика кхечунна диц дан деза, и дийца ца деза, и тӀехдетта ца деза. Амма хьайна дина долуш долу дика дуй, и дицдан мегар дац. Нахана баркалла олуш хила веза стаг. Ткъа элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазотехь, Бадр гӀазотехь толам баьккхина. Уггар элчан луьра мостагӀий байа а байина Абу ЖахӀл кхин-кхин. Цу хенахь тӀаккха эцу карабаьхкина болуш болу пленникаш, йийсархой, церан хьокъехь боху элчано: «لو كان المطعم بن عدي حيا ثم كلمني في هؤلاء النتنى لتركتهم له». МутӀим бин Ӏади дийна а валахьара, хӀокху боьха хьожа йолу хӀуманаш, то есть цара йийсархой, керстанах бу цо буьйцуш берш. Натна аьлла цо. То есть зловонные люди боху санна ду уьш, вон хьожа йолуш болу нах. ХӀокхеран хьокъехь цо къамел дичи, لتركتهم له, ша уьш Ӏадбуьтур ма бара цунна. Шега дӀахецахьара уьш аьлла, цо дехар дича, ша дӀахоьцур ма бара уьш баха. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МутӀимо шена дина долуш долу дика диц ца дира. И толам баьккхина, инзаре МутӀим дагавогӀучохь ма дац иштта долу хьал ойла йича. ХӀинца вайна, вай толам баьккхина, уггар мостагӀий байа а байина, трофей, ша долу хӀума ду, карахь нах бу хьалийца. ХӀинца МутӀим мича дагавогӀу, хьайна дина долуш, дика дина долуш волу МутӀим хьуна мича дагавогӀур ву? И кафир. Вайна вогӀур вацара. Ну, элчанна веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано шена дина долуш долу дика диц ца до. Цунна и, цо дина долуш долу дика, и хьахош баха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и МутӀим дийна валахьара. ша хӀокху йийсархойн хьокъехь цо къамел дича, ша царна цунна уьш Ӏадбуьтур ма бара, дӀалур ма бара уьш аьлла. Цундела бусулба стаг шен дин долуш долу дика дицдеш хила везаш вац. Вайна юкъахь лелаш дерг муха ду тахана? Хьоьца стаг ван дика хуьлу иза хьуна, шега далуш дерг до цо. ТӀаккха хьуна гӀо везачохь гӀо до цо, хьуна яла езачохь ло цо. ТӀаккха хьуна Ӏамо дезачохь Ӏамадо цо, шен хан йойу цо хьуна. Хьо балехь волчу хенахь хьуна уллехь ву иза. Самукъанехь, диканехь, вонехь ву иза хьоьца. Амма цхьа хӀума цуьнгара даьлчи, хьо реза воцуш, я цо хьуна цхьазза гӀо ца ди, цхьазза цо хьоьга хӀума ца ели, эццехь дӀадолу иза. Эццехь вовшах реза бацарш дӀадолу. Мел дина долуш долу дика дӀадолий, тӀе когаш хьокхий дӀадой, цхьазза стаг шегара гӀо ца дича я цунна реза воцуш хӀума дича. ТӀаккха баркалла дац хуьлуш. Бусулба стаг ша деш долу хӀума Делан дуьхьа дан дезаш ву, нехан баркалле сатийса дезаш дац. Амма и бохург дац, хьайна дика дина волчу стеган дика ахь дӀадайа деза. ТӀаккха цуьнгара хӀума долуш ахь иза, цунна цкъа а хьайна дика ца дича санна хила веза, и бохург дац иза. Иштта хила везаш вац. Баркалла олуш хила везаш ву стаг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, дукхахболу нах жоьжахати чохь, дукхахболу зударий жоьжахати чохь, дукхах зударий хир бу аьлла. Нахе хаттар дича зударша хӀунда бу аьлчи, якфурнал Ӏашир. ТӀаккха хӀусамдеца Ӏар дика ца хуьлун дела церан, муьтӀахь ца хуьлун дела, баркалле уьш ца хуьлун дела. Массо а хенахь хӀусамдас цхьаъ до цунна, цхьазза цуьнгара цхьаъ даьлчи, цкъа а хьоьгара дика гина ван яц ша олу цо. И бахьана ду жоьжахати чу ваха. Дукхахболу зударий жоьжахати чу гӀур бу и бахьана долуш аьлла. Тахана и хьал дан ма ду, зударий, тӀаккха оццул шайна дерриг долушехь, цхьа кхачам бацарш доцуш адам дац. И дара аьлла, цкъа а хьоьгара дика ца гина, цкъа а хьо хӀара деш вац, цкъа а хьо важа деш вац. Иштта хӀусамдас, хӀусамнене. Иштта бусулба нах вовшах юккъахь хила мегаш дац, элча санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара масал эца деза. Цуьнгара масал эца деза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.